longx kouv maiv maaih lui-houx, maaih hnyouv ziex dauh ganh dauh, Tin-Hungh gengh oix ceix fuqv. Fongc horc nzuonx ziex. Baengh orn ndorm mienh muoz-doic, baengh orn nyei fai? Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo ih ndorm yaac ndau wuov aengx nzuonx taux singx dinc daaih ndau wuov duqv juangc jienv fu-sux yaac baaix ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Ih ndorm nyei zunh-box waac se ndau wuov mv maaih haaix nyungc camv, yie ganh yaac mv hiuv duqv, mv haiz duqv zipv haaix nyungc haaix camv. Wuov da'yietv se ndau wuov nziec daa oc, nziec daa ndau wuov ninh nyei sieqv tengx ninh zoux number day, norm coming Saturday, 2 โมง nor. Liuz nor ndau wuov dongh wuov mbuo mv mingh gaeqv biouv yiem biauv nyei, yaac mv mingh huaav ndoqv wuov deix wuov, mbuo mingh dengv ninh mbuo oc, tengx ninh mbuo. Yunh ninh yiem nyei, yunh ninh nzuonx daaih, ninh Friday ninh nzuonx daaih ninh dorh mbuo, se gorngv mbuo dauh haih mingh. Cuotv liuz naaic nor wuov, ceng youz, ceng youz yaac fih hnangv nyei oc, ceng siouc youz. Yaac ndau wuov maaih norm birthday ziouc daaih dongh hnoi 2 โมง nor, ninh mbuo mbuox duqv zaih haic, ninh mbuo mv mborqv bieqc naaic. 4 โมง oc. Wuov ceng, mbuo ih hnoi, mbuo norm hnoi naaiv mbuo duqv nyanc beuv lorqc. Gorngv mbuo mingh nor, 2 โมง nyanc liuz 4 โมง mbuo mingh nyanc nor, mbuo wuov ziangh hnoi nyei wuov duqv nyanc beuv. O, nziec daa wuov heuc Meix Ciang nor, wuov jiex fiev jienv wuov. Nyei nziec daa, mbuo nyei heuc Meix Ciang. Maaih mbu'ziex dauh, daaih mbu'ziex dauh lorqc, biaa juqv dauh se tengx daux gaux hnangv, mv zeiz zoux leiz-baaix oc, tengx ninh mbuo daux gaux. Mingh. Dongh wuov, nyungc leiz-baaix ni, mbuo naaiv Mv baac daaih maaih zoux leiz-baaix nyei saah, mv guangc saah. Ok. Ok, hnangv naaic daaih nduov, yiem njiec nyei yietc zungv oc, mbuo mv oix caux yie mbuo bueix huaav ndoqv nyei wuov deix wuov, mbuo daaih zoux leiz-baaix Sunday maaih nyei, yunh ninh yiem biauv, yunh ninh zunh doz oc. Bun mbuo hnangv naaic nduov, bun mbuo jangx jienv วันเสาร์ maaih i norm event birthday oc, daaih jienv ga'naaiv mbong mingh oc, caux ninh mbuo สรรเสริญ ninh mbuo nyei birthday aqv. Mv maaih mienh camv, dongh wuov yie mbuo mingh mbatc mbiauz nyei mienh, mingh nziaauc huaav ndoqv nyei mienh wuov mingh 20 lengh mi'aqv. Nor aengx caux jienv mbuo maaih deix mingh gaeqv biouv, mingh bueix huaav lomc gaeqv biouv laaix. Nor wuov mingh camv nyei, maaih deix ih ndorm zungv mingh mi'aqv, mv daaih zoux leiz-baaix aqv. Biouv ken jienv ninh mbuo. Ninh mbuo mingh nzengc mi'aqv. Hnangv naaic nor nduov bun mbuo duqv hiuv oc, yiem njiec nyei mbuo gox deix fai lunx deix nyei yaac mbu'ziex dauh nduov tov mbuo mingh dengv ninh mbuo oc. Yie mbuo, ninh mbuo mv yiem biauv mv haih mingh dengv taux ninh mbuo, tov zuiz. Jiex mingh nduov, nduov i hmuangv camping nyei jauv se koi jienv nyei, se gorngv mbuo se nduov tiuv hnyouv ih hnoi oix mingh nor yaac daaih mingh duqv nyei. Yie mbuo zungv maaih dorngx nyei oc, maaih dorngx gaux bun bueix nyei. Liuz nor, aav dangh zoux baac leiz-baaix mbuo mv dungx gaengh huaang, mbuo aengx yiem njiec mbuo nduov yietc zungv aengx juangc jienv nduov caangh laangh dangh mangc gaax mbuo nduov nyanc hopv nyei jauv. Yie mbuo i hmuangv daaih mv gaengh duqv dingc oc, nyanc hopv nyei jauv se gorngv meih mbuo nduov eix duqv nyanc haaix nyungc nor nduov yiem mbuo nyei, mbuo ganh naaic mbuo mangc gaax mbuo eix duqv nyanc haaix nyungc nor เสนอ daaih bun daaih mbuox yie mbuo liuz, yie mbuo taux wuov daaih haih maaiz ei naaic maaiz ga'naaiv daaih liuz mbuo haih juangc jienv zouv. Nduov bun mbuo yietc zungv duqv hiuv, maaih deix hiuv maaih deix mv hiuv wuov, baav hinv mbuo i hmuangv ninh mbuo dingc daaih mv mingh aqv, ninh mbuo mv mingh liuz nor, nduov mv maaih mienh baeng gorngx nduov zouv lai-hnaangx. Taux wuov mbuo yietc zungv juangc jienv nduov gapv jienv za'eix tengx jienv zouv oc. Yie ganh nduov haih mbenc duqv mbu'ziex, mv baac yie oix hiuv duqv gorngv mbuo oix nyanc haaix nyungc nor, yie haih yiem biauv maaiz ga'naaiv daaih puix naaic nyungc. hnamv daaih nduov orv fai lai deix nduov maaih nyungc baav nor wuov haav mbuo haih lorz duqv nyei, mv baac maaih nyungc baav mbuo lorz mv duqv nyei ga'naaiv. Se gorngv mbuo nyanc nyei ga'naaiv dongh wuov haav mv maaih nor, mbuo zuqc yiem biauv dorh jienv mbenc dorh jienv mingh. Hnangv naaic yie zuqc hiuv oc. Ih hnoi yie zuqc hiuv duqv gorngv maaih haaix nyungc leiz taux Thursday fai Wednesday, Thursday naaic yie mingh shop, yie mingh maaiz ga'naaiv. Liuz Friday nziouv nyei dorh jienv mi'aqv. Hnamv daaih mbuo naaiv hnangv orqc, nduov, juix norm ziouc bun ninh mbuo, nduov, baac daaih dorh la'baaix oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo ih hnoi aengx duqv siang nyei fuqv bun mba'hnoi cuotv daaih ziux jienv bun mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh. Yaac laengz zingh Tin-Hungh beu goux jienv mbuo jiu-baang hmuangv doic dauh dauh oc, bun mbuo nzuonx daaih juangc jienv fu-sux mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo zorqv norm hoc juix bun mbuo nyei Tin-Hungh dorh mbuo oc. Naaiv mbuo juangc jienv daux gaux. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, Ziouv aac, meih gengh longx haic bun yie mbuo. Nyungc-nyungc meih mbenc ziangx bun yie mbuo, yie mbuo ganh zungv hnamv maiv mengh baeqc, yie mbuo ganh zungv maiv hiuv duqv yie mbuo ganh oix haaix nyungc, qiemx zuqc haaix nyungc, mv baac meih jaa-ndaangc mbenc ziangx bun yie mbuo nzoih. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex goux jienv yie mbuo jiu-baang hmuangv doic yietc zungv maaih baengh orn nyei nzuonx daaih juangc jienv buoqc zaangc meih, Ziouv aac, bun yie mbuo baaux nyei nzung, bun yie mbuo duqv haiz nyei kuv fienx, njaaux yie mbuo, donv yie mbuo, baav yie mbuo, zorc yie mbuo nyei maengc ndorm muonz, bun yie mbuo yangh ganh horpc meih nyei za'eix, dongh haih bun meih zipv duqv njang-laangc yiem yie mbuo nyei maengc oc. Ziouv aac, laengz zingh. Ih zanc yie mbuo zorqv norm hoc juix an bun Ziouv Zaangc Diex dorh yie mbuo. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv njoux Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaic mbuo souv jiez sin juangc jienv baaux nzung oc. Yie oix zoux 10 zaangc jaax nyei baeng, mbuo juangc jienv baaux i nzuonx oc, nzung nangv nyei, bun mbuo sung dangh mbuo nyei buoz-zaux liuz dangh mbuo duqv zueiz lauh ndaauv nyei oc. Hnangv naaic. mingh oc, Ceng Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Kungx mbuo nyei Tin-Hungh dongh mbuo zanc-zanc haih kaux duqv, maiv gunv lungh ndorm lungh muonz dongh haaix norm ziangh hoc yaac baac, mbuo haih kaux mbuo nyei Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo zueiz njiec mbenc mbuo nyei hnyouv weic fongc horc mbuo nyei Tin-Hungh oc. Yie mbuo tin-dorngh Diex, Zaangc Diex Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv, beu jiex mbuo yietc zungv baengh orn nyei taux naaiv Ziouv sin dinc, baaux nzung ceng Ziouv, dangh muangx Ziouv kuv fienx. Ziouv aac, meih gengh beu jiex mbuo, gengh bun mbuo dauh baengh orn, gengh bun mbuo maaih qaqv, maaih jiex mingh jiex daaih zoux gong, mingh wuov mingh naaiv. Ziouv gengh ceix fuqv bun mbuo longx haic, Zaangc Diex Tin-Hungh aac. Naaiv norm ziangh hoc yie mbuo fungx da'nqaang bun Ziouv, tov Ziouv bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei bun, weic zuqc Ziouv, weic zuqc yie mbuo oix zuangv Ziouv, weic zuqc Ziouv se ceix fuqv bun yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh haic, Zaangc Diex Tin-Hungh oc. Norm ziangh hoc dengv Ziouv Yesu hlo haic nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yie muangx taux Ziouv Yesu gorngv, daaih ganh yie, daaih ganh yie, ganh yie oc. Ndorm-ndorm muonz-muonz ninh heuc yie gorngv, gunv ganh yie, gunv ganh yie, ganh yie oc. Meih hnyouv waaic daaih cingx gaax deic nyuoqc, gamh nziex haic meih ganh maiv haih nyungc zeiv. Yie oix daaih tengx Ziouv meih nyei maengc, gunv ganh yie, gunv ganh yie, ganh yie oc. Meih gorngv hnyouv nzauh maaih noic duqv baengh orn, daaih ganh yie, daaih ganh yie, ganh yie oc. Yie oix orn hnyouv bun meih baengh orn, gunv ganh yie, gunv ganh yie, ganh yie oc. Aengx jiex mingh mbuo baaux nqa'haav laai wuov diuh nzung orqc. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv Giduc yiem yie orqc. Maiv zeiz mbuo ganh guai, mbuo ganh maaih banh zeic, mv baac nyungc-nyungc Ziouv ganh nyei njoux en bun mbuo. Hnangv naaic bun mbuo yietc zungv souv jiez sin juangc jienv baaux mbuo nyei nqa'haav laai diuh nzung orqc. Hlo jiex nyei en se Yesu, yie nyei Njoux Ziouv. Tin-dorngh maiv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex naaiv. Ziouv bun orn-lorqc, bun cing-nzengc maengc Ziouv baengh orn. Yie zungv dingc hnamv, weic yie duqv Ziouv bun nqoi. Yie gengh hiuv dingc, yie maiv lamh hnamv yiem Yesu. Yie nyei maengc duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Gengh mbuoqc horngh caux peix fungc, yie haih gorngv, maiv zeiz yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Maiv gunv yie buangh haaix nyungc, Ziouv yaac maiv guangc yie. Yietc liuz caux yiem, Ziouv Yesu maiv leih yie. Haaix zanc maux tong, Ziouv tipv qaqv zoux Ziouv nyei gong. Haaix zanc yie maux, buatc Ziouv nyei qaqv hengx faaux. Yie nyei zien dingc gauh baac yie yungz Ziouv goux yie. Maiv gunv yiem hmuangx nyei jouh zungv guaix yie. O yie maiv zuqc gamh nziex, weic zuqc Ziouv goux jienv yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Yie maiv gamh nziex, yie hiuv Ziouv buangh zuiz bun yie. Maiv zaux hoc gaax, Ziouv ganh liuc leiz ziangh nzengc. Weic Yesu daaih, liouh ziangx zaux nzengc yie nyei zuiz. Ziouv Yesu naaic bun cing ninh hingh jiex daaih. Yie gengh hiuv dingc, yie nyei zuiz duqv Ziouv nyei nzengc. Yesu fiou yaac zaux nzengc yie zungv zuiz. O zuiz lingc gengh bungx nqoi, yie haih gorngv duqv bungx nqoi, laengz zingh Ziouv maiv zoux zuiz nyei nouh. Zengc jiex nyei maengc, yie oix longc fu-sux Giduc, zuov jienv Ziouv liuz, leiz ziangx dorngx dorh mbuo nzuonx. Hnoi jiex hnoi tov, Ziouv daaih siepv daaih dorh yie nzuonx, zuov taux yie duqv souv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie gengh hiuv dingc, yie maiv lamh hnamv yiem Yesu. Yietc zungv njang hnangv Ziouv ganh puix duqv zingh. Maiv gunv yie nyei maengc jiex yiem tin-dorngh, yiem liuz ceng, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Yie gengh hiuv dingc, yie maiv lamh hnamv yiem Yesu. Yietc zungv njang hnangv Ziouv ganh puix duqv zingh. Maiv gunv yie nyei maengc jiex yiem tin-dorngh, yiem liuz ceng, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv njoux yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. oc. Tov zuiz oc, wuov maaih ziux nyei mv baac yie naaiv mangc go daaih maaih deix mbuo doqc nzaangc naaic mangc lunx nangc zien nor. Yie dorh jienv naaiv daaih torngv da'yietv naaiv torngv hmien, torngv mbuo nyei hmien da'nyeic mbuo mangc ga'zien deix nyei. Hnangv naaic, Ok, wuov ndaangc mbuo mingh Ging-Sou nor mbuo daux gaux oc. Yie mbuo cien hnamv nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv, yie mbuo ceng meih taaih meih Ziouv Tin-Hungh. Meih goux yie mbuo, goux yie mbuo yietc zungv jiu-baang doic, mienh muoz-doic, dauh dauh duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn, zipv Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun norm qangx yie mbuo ih ndorm nzuonx daaih taux singx dinc aengx yietc zungv juangc jienv baaix ceng Ziouv Tin-Hungh yaac ih zanc yie mbuo yaac aengx juangc jienv mangc Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh dorh yie gorngv nyei waac bun haih doix Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, mv za'eix nyei za'eix, yietc zungv nyungc-nyungc gorngv nyei haih wuov cuotv daaih yiem Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh nyei oc. Laengz zingh Ziouv, ih zanc jiu norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh, yaac tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv yietc zungv jiu-baang doic muangx nyei mienh bun ninh mbuo haih zipv duqv dorh mingh longc ninh mbuo nyei ziangh maengc, bun ninh mbuo nyei sienx fim haih wuonv jienv faaux, haih hlo jienv faaux nyei oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Ih ndorm wuov, yie dorh wuov cong-mengh nyei waac daaih wuov orn mbuo nyei hnyouv oc, yiem Proverb. Proverb da'faam zaang da'hmz yiemc mingh lorz 12 yiemc. Wuov Cong-Mengh Sou da'faam zaang da'hmz mingh lorz 12 yiemc gorngv taux bangc kaux Tin-Hungh, bangc kaux Tin-Hungh. Wuov, mbuo doqc oc, mbuo juangc jienv doqc mangc deix wuov i ziex yiemc Ging-Sou. Ninh hnangv naaiv gorngv yiem da'hmz yiemc ninh gorngv, Oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh haih mengh baeqc. Yiem meih zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc nyiemc ninh, ninh ziouc dorh meih yangh horpc nyei jauv-louc. Maiv dungx hnamv ganh maaih cong-mengh. Oix zuqc taaih Ziouv yaac leih nqoi orqv nyei sic. Hnangv naaic Ziouv ziouc hnangv longx nyei, longx haic nyei ndie zorc meih nyei, zorc meih wangc siangx, sin yaac kuh yiem. Naaiv yiem da'hmz mingh taux da'betv yiemc. Jiex mingh yiem da'juov mingh taux 12 oc. Ninh gorngv, Oix zuqc longc meih nyei zinh zoih caux meih nyei yietc zungv gaeng-zuangx daaih, gaeng-zuangx nyei daauh torngx biouv taaih Ziouv. Hnangv naaic meih nyei lamz ziouc buangv nzengc. Meih nyei diuh ongx maaih a'ngunc diuv buangv mienz cuotv. Yie nyei dorn aac, maiv dungx mangc piex Ziouv mborqv njaaux nyei waac, yaac maiv dungx youx ninh njaaux, ninh gorngv njaaux, weic zuqc Ziouv hnamv wuov dauh ninh gorngv njaaux wuov dauh hnangv die njaaux ninh a'hneiv nyei dorn nor. Nqa'haav joux waac se mv maaih oc, yiem Ging-Sou yie borqv daaih oc. Hnangv dorn nor. Wuov, ih ndorm yiem naaiv deix Ging-Sou, se gorngv mbuo samx mangc muonc nor, ninh maaih camv nyungc nyei oc. Ninh gorngv taux camv nyungc nyei, camv diuc jauv nyei. Mv baac nduov wuov cou-cou nyei yie dorh daaih nduov wuov zorqv cuotv daaih maaih biaa nyungc, maaih biaa nyungc gorngv yiem naaic longc jienv nyei jauv. Zien-zien naaiv hnangv jauv mbuo gorngv mbuo mangc longx nor, nduov ninh maaih camv nyungc longc jienv nyei jauv nyei, nyei naaic. Mv baac mbuo oix mangc se maaih biaa nyungc. Da'yietv nyungc se kaux, janx waac gorngv trust. Da'nyeic submission, submit, nyiemc wuov, nyiemc bun ganh dauh, dongh maaih lingc gauh hlo mbuo fai nduov, mbuo jiu bun. Jiex mingh gorngv taux nduov taaih ginx nyei jauv oc. Da'feix nyungc ninh yaac duqv gorngv taux nduov mbuo duqv zipv nyei fuqv. Jang mbuo buatc taux mbuo duqv zipv haaix nyungc, se gorngv mbuo zoux longx, mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix, mbuo duqv zipv nyei jauv. Da'hmz ninh yaac gorngv taux heuc mv dungx mangc piex Tin-Hungh mborqv njaaux nyei jauv fai Tin-Hungh nyei waac. Naaiv deix biaa diuc mbuo oix dorh daaih gorngv. Yie longc i hnoi dorh daaih nduov wuov corng mangc deix Ging-Sou, longc i hnoi dorh daaih mbenc deix Ging-Sou. Ih hnamv daaih i norm ziangh hoc mbuo zueiz duqv nyei saah? Ok aqv. Ok. Hnangv naaic mbuo juangc jienv ih ndorm mbuo juangc jienv hoqc deix wuov basic English, hoqc deix basic English dongh deix biaa norm waac naaiv. Da'yietv nyungc mbuo gorngv taux trust, trust sienx fim. Koi ninh mbuo nyei nduov wuov faan waac sou daaih mangc nor, nduov wuov gorngv taux benx sienx fim nyei jauv, trust naaic. Mv baac jang mbuo buatc mbuo mienh nyei Ging-Sou waac hnangv nor gorngv kaux, ninh mbuo longc kaux mv joux waac. Kaux se kaux jienv, gapv jienv, gapv jienv kaux. Mv baac trust naaic se gorngv mbuo daaih sienx, mbuo longx mangc, mangc ninh, ninh maaih camv norm meaning nyei oc, ninh faan duqv ganh camv joux waac nyei. Da'yietv benx sienx fim mangc mv buatc nyei jauv oc. Da'nyeic mbuo maiv hiuv dingc wuov ndaangc nyei jauv. Trust naaic mbuo maiv hiuv dingc oc. Hnangv beiv taux yie mbuox meih zoux haaix nyungc gong fai nor, yie zorqv nyei sienx fim, yie nyei sienx naaic, yie sienx yiem meih nyei banh zeic, meih nyei cong-mengh meih zoux aqv. Yie bun jienv gong meih, yie sienx meih zoux, yie sienx gorngv cuotv daaih nyei gong naaic za'gengh hnangv dongh doix dongh yie hnamv wuov. Mv baac ninh maiv hiuv, mbuo maiv hiuv dingc zeiz haac, mbuo maiv hiuv duqv dingc ninh nyei wuov, ninh zoux gong nyei jauv. Hnangv jangx gorngv uncertain wuov ndaangc nyei sic mbuo mv hiuv oc, mv hiuv duqv dingc gengh cuotv daaih doix mbuo fai mv doix. Mbuo mangc mv buatc, mbuo mv hiuv oc. Jiex mingh aqv benx bungx duqv hnyouv. Mv baac ih hnoi mbuo gorngv nyei se gorngv gauh camv se nduov sienx fai bungx hnyouv. Sienx fai bungx hnyouv. Trust joux waac se gorngv mbuo longc mbuo mangc mbuo mienh nyei Ging-Sou waac se faan yiem wuov ninh mbuo heuc World English. Mv baac se gorngv mbuo mingh mangc International nduov Version naaic, ninh gorngv daaih ganh nyungc diqv dien nyei, ninh longc ganh joux waac oc, ninh longc ganh joux waac maaih deix. Mv baac ninh nyei meaning aav lamh deix fih hnangv nzengc oc. Jiex mingh wuov joux waac gorngv lean, lean, mbuo hnangv mbuo mienh waac nor, mbuo gorngv kengx oc, mbuo kengx mingh ziouc fai laih mingh ziouc. Lean, laih mingh ziouc, kengx mingh ziouc fai bangc wuov nyungc, lean. Lean toward, hnangv ndiangx laih mingh fai biauv laih mingh fai, lean benx lean. Hnangv naaiv i joux waac nduov, mv baac mbuo nyei Ging-Sou ninh longc benx yietc joux hnangv lean fai trust, ninh mbuo daaih faan benx kaux, kaux wuonv, kaux Tin-Hungh. Jang mbuo buatc wuov yiem nduov, nyiemc wuov dongh naaiv oc. Trust, bungx hnyouv, bungx hnyouv, sienx hnyouv. Yiem da'hmz yiemc ninh gorngv, Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh nyei haih mengh baeqc se. Naaiv dongh naaiv oc. Mbuo nyei faan daaih naaic gorngv kaux, mv baac janx waac mbuo gorngv trust caux lean. I joux waac maiv nangc fih hnangv. Trust caux lean maiv fih hnangv. Kaux naaiv mbuo mv joux waac naaiv mbuo mienh waac naaiv benx ndo nyei waac se haac, benx ndo nyei waac. Mbuo longc benx wuov ndo nyei verb nyei. Jiex mingh wuov Tin Deic Douh oc. Tin Deic Douh gorngv taux gorngv Apc^laa^ham oix zuqc leih nqoi ninh nyei buonv-deic nyei cien-ceqv caux ninh nyei die nyei biauv mingh taux yie oix bun meih mbuo nyei deic-bung. Naaiv Tin-Hungh mbuox Apc^laa^ham, mbuox Apc^laa^ham dorh jienv ninh hmuangv doic, bienh jienv ninh nyei ga'naaiv, bienh jienv ninh nyei yietc zungv nyei ga'naaiv mingh. Mingh ganh norm deic-bung dongh wuov ninh mbuo maiv hiuv jiex, maiv taux jiex, maiv buatc jiex, maiv yiem jiex, yaac maiv maaih muoz-doic, maiv maaih cien-ceqv mbuox mbuo wuov, mingh yiem norm deic-bung. Naaiv benx wuov sienx Tin-Hungh, trust Tin-Hungh, zeiz haac. Mbuo sienx Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh, mv gunv mbuo mv hiuv duqv ndaangc nyei sic hnangv haaix nor, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh gorngv, yie oix bun meih mbuo, yie oix dorh meih mbuo mingh norm deic-bung, mingh taux meih mbuo haih duqv kuh yiem kuh nyanc. Naaiv ninh mbuo sienx hnangv naaic. Mbuo haih duqv nyei fai? Wuov zanc mbuo yiem wuov haav sunx nyei ziangh hoc, mbuo yiem wuov haav bung daaih naaiv nyei ziangh hoc, yie ganh naaiv yie maaih nyei gauv mbuo daaih ndaangc oc. Ninh mbuo daaih ndaangc lorqc, ninh mbuo bun waac nzuonx, bun cassette nzuonx. Wuov zanc mv maaih phone, mv maaih wuov technology hnangv ih zanc nor, bun cassette nzuonx, atv waac nzuonx bun mbuo hnangv. Mbuo muangx ninh mbuo nyei waac, ninh mbuo gorngv nyei jauv, bun mbuo maaih wuov sienx fim haih daaih duqv. Yie nyei maa yietc dauh ninh maiv oix daaih weic haaix nyungc? Ninh buov in nyei mienh. Ninh nza'heix daaih taux naaiv ninh mv duqv in buov, ninh ndongc haaix ninh yaac ngaengc jienv ninh mv oix daaih. Se gorngv yie wuov naaiv ih zanc daaih wuov, yie huaav lingh ndeic kouv doh naanc fih hnangv nyei. Aeqv, yie ganh se benx wuov, wuov zanc fu'jueiv faix nyei mv baac yie daaih gorngv mbuox nyei maa gorngv, gorngv meih mv mingh naaic yie daaih mingh aqv. Meih mv mingh yie guangc jienv meih mingh duqv nyei. Meih oix yiem naaiv, ndongc naaiv kouv meih oix yiem naaiv nor, meih ganh yiem, yie mv yiem. Kuinx ninh mbuo caux jienv daaih naaiv deic-bung. Hnangv naaic mbuo mv hiuv nyei, mbuo mv buatc jiex nyei, mbuo mv taux jiex nyei dorngx, naaiv Apc^laa^ham nyei hmuangv doic duqv mbenc jienv mingh yietc norm dorngx dongh wuov ninh mbuo mv buatc taux, mv buatc jiex nyei dorngx oc. Yiem Saa^mu^en, yiem Saa^mu^en Ging-Sou, yiem naaiv mbuo buatc taux wuov Ndaawitv caux wuov dauh Goliath mingh borngz Goliath nyei gouv. Wuov dauh King Saul naaiv, wuov dauh benx hungh, mbuo heuc Saul, mbuo heuc Saul, King Saul naaiv, benx yietc dauh dongh wuov, ninh yaac zoux bieiv daaih lauh aqv, yaac gox aqv. Aeqv, ninh yaac maaih da'haanx camv nyei, mv baac taux mv nzunc naaiv, ninh nyei da'haanx yietc zungv zungv maiv maaih haaix dauh maaih doic mingh borngz caux wuov dauh wuov Goliath wuov dauh baeng oc, wuov Palestine nyei mienh. Naaiv ninh gorngv, mbuo buatc taux gorngv King Saul naaic ninh longc ninh ganh nyei cong-mengh, ninh longc ninh ganh nyei, ninh bangc ninh ganh nyei cong-mengh. Aeqv, ninh buatc taux wuov David, wuov taux yietc dauh fu'jueiv benx David naaic, benx fu'jueiv faix, maiv maaih banh zeic. Aqv liuz ninh yaac mangc faix oc, mangc faix dauh fu'jueiv. Mbuo mangc ninh gorngv nyei waac, ninh gorngv, You are not able to go out and fight against this Philistine and fight him. You are only a young man, and he has been a warrior from the youth. Meih maiv haih mingh caux wuov dauh Fi^li^saa^die Mienh mborqv jaax, weic zuqc weic meih corc benx dorn-lunx. Wuov dauh mienh yiem faix nyei ziangh hoc hoqc mborqv jaax daaih taux ih zanc aqv. Se gorngv beiv mbuo naaic, mbuo mv baac nziex daaih hnangv ninh nor. Se gorngv mbuo beiv mbuo yiem zuqc wuov King Saul nyei qangx nor, mbuo mv baac nziex daaih hnangv nor oc. Yietc dauh fu'jueiv ninh mv zeiz zoux jiex baeng, ninh yaac mv zeiz baeng mienh. Ninh benx yietc dauh fu'jueiv mingh goux wuov tengx die tengx maa mingh yungz yungh, goux yungh nyei mienh. Hnangv naaic mbuo, bun mbuo naaic mbuo mv baac daaih fih hnangv nyei, nziex mbuo haih mangc faix ninh gorngv ninh mv maaih haaix nyungc banh zeic, ninh mv maaih experience, ninh mv haih mborqv mv hingh. Yie maaih baeng ndongc naaiv camv, yie maaih baeng ndongc naaiv hlo, yie nyei baeng zungv mv maaih doic, mv maaih haaix dauh mingh caux ninh mborqv duqv. Meih ndongc naaic faix, meih haaix dauh daaih nduov mingh gorngv maux, mingh caux ninh gorngv haih mborqv duqv ninh hingh. Naaiv se nduov benx mangc piex fai longc ganh nyei, ei ganh nyei mengh baeqc nyei jauv. Liuz mbuo mangc gaax nduov, Ndaawitv ninh hnangv nor dau. Ndaawitv dau nyei waac ninh gorngv, The Lord who rescued me from the paw of the lion and the paw of the bear will rescue me from the hands of Philistine. Ziouv dongh njoux yie biaux ndutv, yie highlight jienv oc. Se gorngv mbuo buatc mbuo mienh waac, mbuo mienh waac naaic biaux ndutv, mbuo mienh waac naaic mv maaih yiem Ging-Sou oc. Nduov, mv maaih nduov Janx waac ninh mv yiem gorngv Ging-Sou gorngv biaux ndutv. Ziouv dongh njoux yie biaux ndutv sienh nyei nyiuv caux jiepv nyei nyiuv wuov dauh yaac oix njoux yie biaux ndutv naaiv dauh Fi^li^saa^die Mienh nyei buoz. Ndaawitv bangc kaux Tin-Hungh. Ndaawitv bangc kaux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo doqc jienv mingh, mbuo doqc jienv mingh, doqc jienv mingh nor, nduov, dongh taux ninh nduov mingh mborqv jaax wuov norm hnoi wuov, mingh buangh Goliath wuov norm hnoi wuov, ninh hnangv nor gorngv. Wuov dauh Goliath gorngv, Meih mangc gaax yie, meih buatc yie naaic nduov benx nduov juv fai? Meih daaih caux yie borngz jaax, meih dorh diuh diuh biaav daaih, diuh diuh biaav-mbiaac hnangv. Ninh cuotv mingh caux mv daaih janx mborqv jaax nyei ziouc mbuo hiuv oc. Ninh dorh yaang gong caux njiec jienv maengx ndoqv mingh nzaaux duqv i ziex norm la'bieiv. Ninh mbiaac diuh biaav-mbiaac mingh, dongh ninh zunc yungh nyei biaav-mbiaac wuov, goux yungh nyei biaav-mbiaac wuov. Aeqv, mv dauh Goliath buatc ninh hnangv nor, buatc ninh benx yietc dauh fu'jueiv mienh lunx mienh, daaih laengz daaih caux ninh borngz jaax dorh jienv biaav-mbiaac daaih hnangv. Ninh gorngv, Meih buatc yie benx juv fai? Meih daaih caux yie borngz jaax, meih dorh jienv biaav-mbiaac daaih. Liuz Ndaawitv hnangv nor dau ninh, Ndaawitv gorngv, Meih daaih dorh jienv cang, dorh jienv nzuqc, dorh jienv nduov torngv-baaih daaih. Yie daaih yie dorh Tin-Hungh, yie longc Tin-Hungh nyei mengh, yie longc Tin-Hungh nyei mbuox. Aamen nyei fai? Se gorngv mbuo ih hnoi mbuo buangh zuqc haaix nyungc aqc nyei qangx, hmuangv doic aqc nyei qangx, buangh zuqc baengc fai, buangh zuqc sic fai, buangh zuqc haaix nyungc fai, mbuo maaih Tin-Hungh tengx mbuo borngz zeiz haac. Mbuo lean on Tin-Hungh zeiz haac. Mbuo bangc kaux Tin-Hungh, mbuo trust Tin-Hungh zeiz haac. Mbuo bun nzengc mbuo nyei complete trust bun Tin-Hungh. Mbuo longc nzengc mbuo nyei sienx fim sienx Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh haih tengx duqv nyei. Nziex nzunc baav mbuo, yie haiz maaih deix gorngv, daux gaux daux gaux daaih mv buatc haaix nyungc tengx duqv yie. Daux gaux daux gaux meih mv buatc, meih mv buatc haaix nyungc haih tengx duqv yie mv baac nduov, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mbenc bun mbuo naaic, mbuo baamh mienh mv haih tiuv. Nzunc baav mbuo oix hnangv wuov cuotv hnangv wuov mv baac ninh cuotv daaih maiv hnangv wuov yaac maaih nyei oc. Mbuo nyei sienx fim se mv gunv mbuo ziangh fai daic, mbuo completely nduov fungx nzengc bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh mingh sueih ninh dorh mbuo, sueih ninh tengx mbuo, sueih ninh nyei za'eix. Mv zeiz bun mbuo nyei za'eix. Yie ganh yaac fih hnangv nyei oc. Maaih ziex nzunc mbuo yiem maaih baengc fai maaih haaix nyungc jiepv sic nyei jauv naaic, mbuo maiv jangx zuqc daux gaux ndaangc, mbuo zungv maiv jangx zuqc kêu bun Tin-Hungh ndaangc. Mbuo dongh sin mbuo tiux huaav mingh huaav lorz horpc bieqc huaav emergency ndaangc nzengc haac. Naaiv mv hiuv duqv mbuo hnangv yie fai hnangv nzunc baav naaic, da'hnangv nor se gorngv emergency ziangh hoc mbuo zungv maiv jangx zuqc la'kuqv, mbuo zuqc daux gaux lorz Tin-Hungh ndaangc, jouh Tin-Hungh ndaangc, aengx tiux mingh huaav emergency room ndaangc. Mv baac Tin-Hungh bieqc hnyouv mbuo nyei lorqc. Hnamv daaih Tin-Hungh bieqc hnyouv mbuo nyei oc. Naaiv nduov nzaangc faix diqv dien oc, mbuo mangc nor nziex mangc mv nangc buatc beiv nduov. Da'nyeic nyungc, nzunc hnoi mbuo gorngv taux submission, gorngv taux wuov geu bun fai nyiemc bun, geu bun fai nyiemc bun, benx taaih ginx nyei jauv. Yiem Yaagorpc Sou 4 zaang 7 yiemc ninh gorngv, Submit yourself then to God, resist the devil, and he will flee from you. Hnangv naaic, oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv, oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh ziouc biaux meih mbuo aqv. Gorngv mbuo buangh zuqc aqc nyei qangx, mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mbuo nyiemc, mbuo lorz Tin-Hungh ndaangc, mbuo bun Tin-Hungh ndaangc. Haih jangx gorngv nor, oix zuqc submit yourself to God, bun mbuo nyei ziangh maengc Tin-Hungh, bun nyungc-nyungc Tin-Hungh. Haaix nyungc sic yaac baac, yietv cuotv daaih mbuo fungx bun Tin-Hungh oc. Da'nqaang mingh mangc hnangv nor gorngv, ninh gorngv, nyiemc, meih, yiem meih zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc nyiemc ninh, nyiemc ninh. Aeqv, yiem wuov Janx waac gorngv acknowledge, fai mbuo gorngv bun ninh hiuv, bun ninh hiuv mingh. Mbuo oix zoux haaix nyungc naaic, mbuo bun mbuo nyei Tin-Hungh hiuv ndaangc. Mbuo geu bun ninh, bun ninh longc ninh nyei za'eix tengx mbuo, mv zeiz bangc mbuo ganh nyei za'eix nyungc. Liuz nor, wuov mingh taux Yiem naaiv Yo^han Sou 12 zaang 49 yiemc, Yesu yaac gorngv, mbuo buatc Yesu hnangv nor zoux. Yesu ninh benx yietc dauh dongh wuov nyiemc bun Tin-Hungh dorh. Nyungc-nyungc ninh gorngv nyei waac, ninh gorngv ninh mv zeiz ninh ganh gorngv, mv zeiz yiem ninh nyei za'eix cuotv, mv zeiz yiem ninh nyei nduov cong-mengh cuotv daaih. Ninh gorngv, weic zuqc yie nyei waac maiv zeiz ei yie ganh nyei hnyouv hnamv cuotv daaih gorngv. Zaangc Diex paaiv yie daaih mbuox yie gorngv haaix nyungc yaac oix zuqc hnangv haaix nor gorngv. Naaiv nziex mbuo nzunc baav hnangv yie gorngv nor, mbuo la'kuqv mingh, mbuo longc mbuo ganh nyei za'eix, longc mbuo ganh nyei cong-mengh, mbuo zoux haaix nyungc mbuo oix nduov bun mbuo ganh longc mbuo nyei nduov daav nyei za'eix, mbuo mv bun Tin-Hungh dorh mbuo zoux nzunc baav cuotv daaih aqc nyei oc. Mv baac hnangv Yesu nor, ninh gorngv ninh zoux nyei naaic nyungc-nyungc zungv bun Tin-Hungh dorh, bun Zaangc Diex dorh. Ninh benx Tin-Hungh nyei Dorn, ninh nduov jiu bun Tin-Hungh nyungc-nyungc ninh zoux nyei. Tin-Hungh benx Zaangc Diex dorh ninh gorngv, dorh ninh zoux. Hnangv naaic mbuo nyei fu'jueiv wuov, ziex nzunc mbuo gorngv mbuo yiem heuc mbuo nyei fu'jueiv zoux haaix nyungc, mbuo buatc aqc nyei, mbuo fu'jueiv maiv zoux ei mbuo. Ziex nzunc mbuo gorngv heuc ninh mbuo zoux wuov nyungc naaic, ninh mbuo zoux ganh nyungc, zoux cuotv daaih benx opposite, benx nduov doix-ngaanc mi'aqv oc. Yie ganh yaac maaih ziex nzunc mbuo heuc mbuo nyei fu'jueiv tengx mbuo zoux haaix nyungc naaic, dangh heuc ninh mbuo mv dungx zoux waaic naaic, dangh muonc ninh mbuo zoux longx nyei jauv, dangh ninh mbuo zoux cuotv daaih naaic, buatc ninh mbuo mv doix dongh mbuo zoux wuov benx doix-ngaanc nyei jauv mi'aqv. Da'faam benx wuov honor, gorngv taux honor taaih ginx nyei jauv. Yiem a'jang mbuo buatc wuov, yiem 3 zaang 9 yiemc ninh gorngv, oix zuqc longc meih nyei zinh zoih caux meih nyei yietc zungv gaeng-zuangx nyei daauh torngx biouv taaih Ziouv, taaih Ziouv Tin-Hungh. Mbuo ih jaax mbuo nziex mv zoux ndeic, maaih deix nziex zoux ndeic, mv baac mbuo mv zeiz dorh wuov mbuo nyei gaeng-zuangx mbuo ga'naaiv nyanc daaih fongc horc bun Tin-Hungh aqv. Ih jaax ih zanc mbuo longc zinh nyaanh fongc horc bun Tin-Hungh. Aeqv, mbuo bietv daaih nyei zinh nyaanh wuov, mbuo horpc zuqc bun ziepc gouv. Horpc zuqc bun ziepc gouv mbuo nyei wuov Tin-Hungh, bun jiu-baang longc zoux Tin-Hungh nyei gong. Se gorngv mbuo mingh mangc zaah mangc loh Ging-Sou nor, ninh mbuo nyei ziepc buonc baeqv nyei nyaanh, zinh nyaanh naaic ninh mbuo hnangv nor longx yiem zinh ndaangc wuov. Mbuo buatc ninh mbuo daaih daaih gapv zunv daaih aqv, ninh mbuo ndorm muonz haaix dauh jomc haaix dauh kouv wuov, ninh mbuo tengx deix, daaih daaih yietc zungv juangc jienv maaih nyanc maaih hopv yiem wuov jiu-baang gu'nyuoz. Mbuo ih jaax mbuo yiem naaiv ganh norm deic-bung, wuov jomc kouv nyei deic-bung nor, mbuo mv hiuv aqv, mv hiuv duqv ninh mbuo hnangv nor zoux. Mv baac mbuo yiem naaiv nor, mbuo yietc zungv nduov, yaac mv zeiz gorngv gorngv ceng haaix dauh, mv baac se yietc zungv deix wuov yiem duqv jiex hnoi maaih nyanc maaih hopv nyei oc. Mbuo gengh dangh donx maaih hungh jaa tengx nyei. Mv zeiz hnangv mbuo deic-bung nor, se gorngv mbuo nduov yiem mbuo zuqc mbuo deic-bung nor, mbuo jomc kouv deix hungh jaa mv gunv taux, mv mangc taux, za'gengh kouv. Mv baac mbuo yiem naaiv naaic hnangv nor, hungh jaa tengx gau mbuo zungv oix zoux gong aqv. Maaih deix dongh mv zoux gong nyei wuov deix zungv duqv nyaanh gauh camv dongh maaih deix zoux gong nyei wuov. Zeiz hnangv, nyanc unemployment zungv gauh duqv camv dongh mbuo mv zoux gong nyei, mbuo zoux jienv gong nyei mienh wuov. Hnangv naaic mbuo mv zuqc nzauh heix oc. Duqv nzauh heix, mv baac mbuo duqv nyei naaic, mbuo duqv nyei buonc naaic wuov, mbuo oix zuqc daaih daaih fongc horc bun Tin-Hungh, juangc jienv dorh mingh longc zoux Tin-Hungh nyei gong, dorh mingh nduov dengv Tin-Hungh nyei gong, dorh mingh ceix Tin-Hungh nyei guoqv, bun Tin-Hungh nyei guoqv haih hiaangx jienv mingh oc. Naaiv se benx nduov Tin-Hungh nduov paaiv nyei waac gorngv heuc mbuo oix zuqc dorh mbuo nyei daauh torngx nyei biouv taaih Ziouv Tin-Hungh. Mangc Tin Deic Douh, Tin Deic Douh da'4 zaang da'5 yiemc, da'1 yiemc mingh taux da'5 yiemc. Naaiv gorngv taux Kaa^in caux Aa^mben nyei jauv oc. Mbuo yaac hiuv duqv Aa^mben caux Kaa^in se benx daauh dauh wuov deix i muoz wuov, benx daauh guanh duqv wuov fongc horc ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh wuov. Aeqv, mbuo yaac hiuv nyei, mv zuqc gorngv muonc, gorngv deix bung ndau nzengc mbuo hiuv aqv. Aa^mben se benx duqv wuov haaix nyungc? Yietc dauh ninh zoux haaix nyungc? Goux nduov yungh la'haaix oc. Goux ga'naaiv, goux nduov ninh nyei saeng-kuv. Aeqv, taux ninh fongc horc nyei ziangh hoc naaic ninh dorh nduov daauh torngx dorn nduov junc nyei yungh dorn daaih daaih fongc horc bun Tin-Hungh. Aeqv, taux ninh nyei gorx naaic zoux ndeic nyei mienh, zoux liangx zoux ndeic nyei mienh hnangv jang mbuo buatc nor, Tin-Hungh paaiv gorngv heuc ninh oix zuqc dorh yiem daauh torngx biouv, daauh torngx gaeng-zuangx daaih daaih fongc horc bun Tin-Hungh. M'nziex ninh dorh nyei ga'naaiv naaic m'nziex maiv zeiz maiv doix nduov Tin-Hungh nyei nduov za'eix. Hnangv naaic Tin-Hungh hnangv nor, Tin-Hungh maiv zipv, Tin-Hungh maiv zipv ninh nyei, Tin-Hungh maiv zipv ninh gorx nyei, mv baac Tin-Hungh zipv ninh youz nyei. Hnangv naaic ninh yaac qiex jiez, ninh yaac zoux bun ninh qiex jiez oc, weic Tin-Hungh mv zipv ninh nyei. Liuz Tin-Hungh aengx gorngv ndaauv nyei, Tin-Hungh aengx gorngv mbuox ninh se gorngv, Meih zoux horpc nor, yie zungv zipv meih nyei, weic zuqc meih zoux maiv horpc, yie cingx daaih maiv zipv. Hnangv naaic mbuo longc jienv nyei oc, mbuo nduov taaih ginx nyei jauv taaih Tin-Hungh naaic, mbuo haaix zanc mbuo dorh ga'naaiv daaih bun Tin-Hungh, mbuo fongc horc Tin-Hungh, mbuo mv zeiz nzaaux mbuo biauv, mbuo longc mv zuqc nyei ga'naaiv daaih bun Tin-Hungh. Hnangv gorngv mbuo zoux garage sale la'haaix deix naaic, ok, deix naaic mbuo daaih gorngv mbuo longc mv zuqc nyei, nduov fai mv waaic, fai haih maaic duqv ndutv nyei, mbuo daaih bun longc maaic tengx Tin-Hungh nyei gong, deix naaic ok nyei. Mv baac mbuo daaih fongc horc bun jiu-baang longc, fongc horc bun nduov mbuo yiem jiu-baang nyei ga'naaiv, mbuo fongc horc bun Tin-Hungh, mbuo fongc horc daauh torngx nyei ga'naaiv, longx nyei ga'naaiv, mv zeiz mingh maaiz second hand nyei ga'naaiv fai mingh maaiz nduov mv yaauc nyei ga'naaiv daaih fongc. Se gorngv mbuo daaih haiz siev mv duqv zinh nyaanh mv oix maaiz nor, yaac mv dungx maaiz gauh longx deix. Se gorngv mbuo oix duqv haiz maaiz haaix nor, mbuo benx maaiz longx nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh oc. Naaiv nduov mbuo buatc taux gorngv da'faam, nduov 1 Bide da'2 zaang 17 yiemc ninh gorngv, Show proper respect to everyone. Love the family believer. Fear God, honor emperor. Oix zuqc taaih, oix zuqc taaih dauh dauh mienh, oix zuqc taaih hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, yaac oix zuqc taaih hungh diex. Naaiv benx nduov taaih ginx nyei jauv. Taaih ginx nyei jauv. Yiem mbuo jiu-baang doic mbuo yaac laanh oix zuqc taaih laanh, laanh hnamv laanh, laanh tengx laanh, laanh dengv laanh, zeiz nyei haah? Naaiv Ging-Sou hnangv naaic mbuox mbuo, oix zuqc hnamv mbuo sienx Tin-Hungh nyei cien-ceqv muoz-doic. Yaac fih hnangv nyei, hnangv jiex gorngv nor, se gorngv mbuo oix bun, mbuo bun haaix nyungc ga'naaiv mbuo nyei cien-ceqv nor, mbuo bun longx nyei ga'naaiv duqv gorngv camv nzunc nyei lorqc, nziex mbuo zuqc muangx gau haiz youz. Mv baac se hnangv nor, mbuo mv zeiz wuov bun ga'naaiv mienh naaic maaih deix mbuo gaeng-zuangx haaix ga'naaiv nyanc haaix, maaih deix wuov mbuo gaeqv daaih an jienv ziex hnoi zungv nduov. Mv deix naaic mbuo gaeqv duqv siang nor mbuo haiz mbuo mv oix longc aqv, mbuo nduov nyanc mv hingh nor mbuo bun, mbuo zorqv dongh mbuo loz nyei bun mienh. Hnangv naaic zoux nor, mbuo bun mbuo ganh hnamv gaax mbuo ganh, mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz hnangv haaix nor oc. Jiex mingh mbuo buatc taux Tin-Hungh gorngv taux nduov zingh nyeic nyei jauv, zingh nyeic nyei jauv hnangv nor. Duqv zipv nyei buonc yiem naaic nduov da'10 yiemc wuov, Cong-Mengh Waac da'10 yiemc wuov ninh gorngv, hnangv naaic meih nyei lamz ziouc buangv nzengc, meih nyei diuh ongx maaih a'ngunc diuv buangv mienz. Yiem nduov Cuotv nduov I^yipv Sou 20 zaang 12 yiemc yaac gorngv, oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac, meih mbuo cingx daaih ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nyei deic-bung. Naaiv yaac gorngv taux nduov tongx nimc liuz mbuo duqv zipv haaix nyungc. Se gorngv mbuo tongx nimc mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo tongx nimc mbuo nyei domh mienh diex maac, mbuo duqv zipv nyei buonc. Naaiv benx laengz nyei waac, Ging-Sou laengz nyei waac, Tin-Hungh laengz nyei waac. Mbuo haih duqv, se gorngv mbuo tongx nimc mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo haih duqv nduov longx nyei jauv bun mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo longc mbuo hnangv jangx gorngv nor longc mbuo nyei fongc horc nyei jauv. Mbuo fongc horc bun Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun mbuo camv nyei. Liuz se gorngv mbuo tongx nimc mbuo nyei domh mienh, mbuo ziux goux mbuo nyei domh mienh, Tin-Hungh nyei Ging-Sou waac yaac bun mbuo gorngv mbuo haih ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv nyei, ziangh duqv lauh, ziangh duqv ndaauv, yaac bun mbuo maaih wangc siangx. Yiem Maa^laa^kai Sou, Maa^laa^ki, mbuo mienh waac gorngv Maa^laa^ki, da'3 zaang da'10 yiemc yaac gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, meih mbuo oix zuqc dorh dauh, dorh gaux 10 gouv nyei yietc gouv daaih dapv jienv yie nyei lamz, weic bun meih mbuo nyei biauv maaih nyanc hopv. Dorh jai gorngv, weic bun mbuo nyei biauv maaih nyanc hopv. Mbuo jiu-baang, weic bun jiu-baang maaih nyanc maaih hopv. Dongh haaix dauh zuqc ngorc nyei qangx wuov, mbuo haih tengx taux ninh mbuo, mbuo haih nduov dengv taux ninh mbuo. Gunv seix gaax yie maah! Meih mbuo ziouc buatc yie, meih mbuo koi nqoi lungh nyei gaengh, dorh fuqv camv haic njiec daaih bun meih mbuo, zungv maiv maaih dorngx wuov gaux dapv. A'jang wuov, mbuo buatc yiem da'hmz mingh taux da'betv wuov, yie yaac gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo nduov dorh mbuo nyei nduov gaeng-zuangx daaih bun Tin-Hungh, Tin-Hungh oix bun mbuo duqv buangv mienz nzengc. Naaiv yaac fih hnangv nyei, ninh gorngv heuc mbuo seix mangc. Seix mangc gaax dongh wuov se gorngv mbuo gaengh duqv seix nor mbuo seix oc. Yie ganh nyei ziangh maengc nduov, yie mv zeiz nduov butv zoih nyei mienh. Yie nduov mv zeiz hnangv ganh dauh nor zoux gong duqv nyaanh longx nyei, duqv nyaanh camv nyei fai hnangv nor. Mv baac yiem yie mbuo i hmuangv gu'nyuoz naaic, yie mbuo, yie ganh yie yaac duqv samx mangc gorngv nduov, haaix zanc mbuo qiemx zuqc nyaanh, qiemx zuqc fai nyei ga'naaiv nor, Tin-Hungh ganh taux ziangh hoc ninh ganh nduov mbenc bun. Naaiv yie duqv samx mangc yiem yie mbuo i hmuangv nyei maengc. Ziex nzunc mbuo haiz taux ziangh hoc mbuo qiemx zuqc longc zinh nyaanh zoux wuov nyungc zoux wuov nyungc, mbuo nza'heix mbuo mv maaih nyaanh gaux, mv baac taux ziangh hoc Tin-Hungh ceix fuqv bun. Naaiv yie oix orn hnyouv mbuo mienh muoz-doic, bang doic oc. Se gorngv mbuo mv gaengh taux mv norm bouc mbuo nduov, mv gaengh nduov jiez gorn nor, bun mbuo jiez gorn duqv oc. Mbuo ziepc buonc baeqv mbuo bun daaih tengx Tin-Hungh zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo hiuv dingc, mbuo yaac sienx dingc gorngv Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun mbuo nyei. Mbuo bun liuz, mbuo Laaic duqv gorngv nziex mbuo mv gaux nyanc, mbuo maaih gaux nyanc nyei lorqc, mv dungx nzauh heix oc. Mbuo maaih gaux nyanc nyei, mbuo bun liuz, make any difference oc. Se gorngv mbuo zoux gong yietc hlaax nyieqc duqv 10,000, 20,000 nyei dorngx fai mbuo hmuangv doic gapv zunv mbuo income yietc hlaax nyieqc duqv 100,000, 20,000 nyei dorngx, mbuo bun jiu-baang 10 baeqv naaic, yietc hlaax nyieqc 2,000. Se gorngv mbuo dorh mingh dorh hnamv mbuo hnamv muonc nor, 2,000 naaic mbuo mingh maaiz duqv cie longx gau oc. Mbuo make payment naaic maaiz duqv cie longx gau, make yietc norm payment naaic 500-600 fai 700-800 ih zanc nor nziex taux naaic. Liuz nor mbuo dorh deix hnamv nor, uv, dongh deix nyaanh naaic yie dorh mingh bun nduov, yie dorh mingh maaiz cie nor, make payment nor, yie zungv nduov maaiz duqv cie longx haic aqv. Mv baac mbuo mv zeiz hnangv naaic, mbuo bun Tin-Hungh naaic mbuo mv korv-fiqv deix nyaanh oc. Naaiv Tin-Hungh nyei buonc, mbuo mv haih pienx Tin-Hungh nyei buonc, mbuo zuqc bun oc. Mbuo maaih mbu'ziex, mbuo longc mbu'ziex, mbuo jiu bun Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo hnangv Ging-Sou nyei waac wuov orn mbuo nyei hnyouv nor. Yiem wuov Deuteronomy Nzamc Leiz-Latc Sou ninh yaac gorngv, oix zuqc tongx nimc meih nyei die maac ziux goux, ziux Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, hatc nyei waac weic bun meih mbuo ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Naaiv doic jangx mbuo gorngv jiex wuov, naaiv yie se wuov quote daaih bun mbuo mangc hnangv oc. Yietc norm dorngx wuov, yiem Nzamc Leiz-Latc Sou yaac duqv gorngv taux heuc mbuo wuov taaih ginx mbuo nyei domh mienh wuov. Jiex mingh, da'hmz kang gorngv taux mangc piex nyei jauv, mangc piex nyei jauv. Haaix jangx mbuo buatc wuov, Cong-Mengh Waac wuov 11, 12. Yesu gorngv nduov naaiv, ninh gorngv, Yie nyei dorn aac, maiv dungx mangc piex Ziouv mborqv njaaux nyei waac, yaac maiv dungx youx ninh gorngv nyei, gorngv njaaux, weic zuqc Ziouv hnamv wuov dauh ninh gorngv njaaux wuov dauh hnangv die gorngv njaaux ninh nyei dorn nor. Mbuo maaih ziangh hoc buangh zuqc sic nziex mbuo laaic duqv gorngv Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, fai mbuo ganh mingh ndau wuov corngx cuotv daaih. Mv baac jangx mbuo leih go Tin-Hungh, Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, wuov zanc hnoi mbuo aengx da'nqaang daaih ndau wuov aengx qiex jiez Tin-Hungh, aengx gauh leih go Tin-Hungh yaac maaih nyei oc. Mbuo mv dungx mangc faix Tin-Hungh njaaux nyei waac. Tin-Hungh orn hnyouv mbuo, Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo duqv longx hnangv mbuo domh mienh nor. Hnangv zanc naaiv nor, hnangv mbuo domh mienh nor, mbuo buatc mbuo nyei fu'jueiv zoux mv zuqc, zoux mv taux dongh wuov ninh mbuo horpc zuqc zoux nyei wuov, mbuo njaaux ninh mbuo, mbuo orn hnyouv ninh mbuo, mbuo dorh ninh mbuo. Mbuo diex maac nyei gong se dorh ninh mbuo yangh horpc Tin-Hungh nyei leiz, dorh yangh horpc wuov hnangv deic-bung nyei leiz, society oc. Aeqv, bun ninh mbuo hlo daaih, ninh mbuo mv mingh zoux dorngc, bun ninh mbuo mv mingh zoux wuov pli-plaaix, bun ninh mbuo haih yiem duqv horpc, bun ninh mbuo maengc haih duqv njien-youh kuh yiem. Naaiv benx mbuo domh mienh nyei gong, mbuo domh mienh nyei hnamv, mbuo oix hnangv naaiv zoux. Liuz mbuo yaac wuov fih hnangv nyei, se gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz zinh haah, mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Tin-Hungh heuc mbuo benx ninh nyei fu'jueiv, benx ninh nyei dorn, benx ninh nyei sieqv. Hnangv naaic Tin-Hungh njaaux mbuo, Tin-Hungh dorh mbuo nor, wuov mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh, fungx nzengc bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh ziux goux mbuo. Mv dungx aengx da'nqaang mingh zioux Tin-Hungh fai hemx Tin-Hungh oc. A'hnoi yie mangc norm clip nor, maaih dauh Janx-Indian nor, ninh yungz jienv i dauh nda'maauh, i dauh nda'maauh dorn. Aeqv, taux ziangh hoc ninh dorh nyorx mingh bun nda'maauh, cunv nyorx nda'maauh. Aeqv, ninh cunv nyorx bun nda'maauh, nda'maauh hnangv naaiv zoux, nda'maauh biu daaih nyau ninh ngaatc ninh. Nda'maauh mv hopv nyorx, nda'maauh biu daaih ngaatc ninh. Hnangv naaic maaih qangx mbuo zoux horpc mbuo, nduov mbuo caux mbuo nyei haaix nziaauc doic, mbuo nyei hmuangv doic fai maaih qangx mbuo yaac haih nduov nziangc jaax hnangv nor oc. Mbuo hnamv jienv mbuo zoux longx nyei, mbuo zoux horpc nyei, mv baac ninh aengx da'nqaang daaih ngaatc mbuo yaac maaih nyei. Mv baac Tin-Hungh ninh maiv hnangv naaic. Tin-Hungh ninh benx longx nyei wuov dauh Ziouv. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo qiemx zuqc haaix nyungc nyei. Mbuo muangx ninh nyei waac, mbuo gan Tin-Hungh, mbuo fungx bun ninh, mbuo longc mbuo nyei nduov sienx fim, nyungc-nyungc mbuo bun Tin-Hungh. Hnangv naaic Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo. Mbuo mv dungx mangc piex oc, mv dungx mangc piex Tin-Hungh njaaux nyei waac. Mv dungx dorh Tin-Hungh nyei waac daaih gorngv, naaic wuov mienh fiev daaih hnangv, naaic mienh nyei cong-mengh, naaic mienh ganh fiev daaih hnangv. Mv baac mbuo jangx jienv gorngv, mv deix mienh fiev naaiv ninh mbuo duqv nyei cong-mengh naaic yiem Tin-Hungh daaih, se haac, yiem Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh dorh ninh mbuo fiev daaih. Hnangv Baulo yietc dauh, ninh duqv buangh liuz Yesu, ninh duqv buangh liuz Yesu, ninh fiev nyei jauv, ninh duqv wuov Tin-Hungh dorh, Singx Lingh dorh ninh fiev daaih. Mv baac mbuo buatc taux wuov, yiem wuov Siang-Ging-Sou maaih wuov Matv^taai, Maako, Yo^han mbuo mv deix naaic, dongh gan Yesu nyei ziangh hoc, Yesu cuotv seix daaih, dongh Yesu mingh zoux gong 3 hnyangx, Yesu dorh jienv ninh mbuo mingh zoux gong caux ninh 3 hnyangx, ninh mbuo buatc Yesu zoux nyei jauv, ninh mbuo fiev njiec daaih. Hnangv naaic benx njaaux mbuo, dorh mbuo, bun mbuo haih duqv longx nyei jauv. Hnangv naaic mbuo mv dungx guangc oc, mv dungx guangc, mv dungx la'kuqv. Da'yietv Saa^mu^en 17 zaang 33 yiemc, mbuo buatc taux wuov, a'jang wuov King Saul wuov, King Saul ninh mangc faix, da'nqaang nzuonx a'jang wuov, King Saul mangc faix mv dauh Ndaawitv mingh benx wuov yietc dauh fu'jueiv mienh hnangv. Ninh mv maaih banh zeic, nza'heix taux ninh mv maaih banh zeic mingh borngz, mv maaih banh zeic caux mv dauh wuov Fi^li^saa^die nyei mienh, Philistine mienh borngz jaax, mborqv jaax, nza'heix mborqv hingh, benx mangc faix nyei jauv. Mbuo yaac zuqc hiuv duqv gorngv maaih qangx, mbuo yiem mbuo nyei mbu'ndongx qangx nziex mbuo buatc mbuo nyei doic gauh mau mbuo fai, mbuo doic gauh wuov mv maaih cong-mengh fai, mbuo doic nyei buonv-sin gauh mv ndongc mbuo henv fai, nor mbuo nziex mbuo maaih qangx wuov haih mangc faix ganh dauh. Yie ganh yaac fih hnangv nyei, wuov oix zuqc donv yie ganh gorngv oix zuqc taaih ginx dauh dauh, mv gunv ninh mbuo nyei condition hnangv haaix nor, mv gunv ninh mbuo hnangv yiem zuqc haaix nyungc qangx fai ziangh zuqc haaix nyungc mienh, mbuo yaac oix zuqc taaih. Yie ganh yaac yietc dauh oix zuqc hoqc hiuv, oix zuqc wuov zatv yie ganh daaih hoqc hnangv naaic. Yie sienx gorngv aqc bun mbuo yietc zungv nyei, liemh jienv yie ganh yaac aqc nyei oc. Mbuo maaih qangx mbuo buatc mienh zoux wuov nyungc zoux wuov nyungc fai buatc mienh wuov ziangh daaih caux mbuo mv fih hnangv nor, mbuo nziex mbuo haih dorh mienh daaih gorngv fai mbuo haih judge mienh yiem wuov nyungc dorngx. Mv baac bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo horpc zuqc taaih ginx haaix jang wuov yiemc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo oix zuqc taaih ginx dauh dauh, taaih ginx dauh dauh. Yie ganh wuov mv hiuv duqv mbuo, yie ganh yie dongh mbuo nyei faix nyei ziangh hoc, yie mbuo nyei laangz naaic yie mbuo benx jomc jiex wuov dauh wuov buonc mienh oc. Yie cuotv seix daaih naaic yie hiuv duqv gorngv yie maaih yie gorn-naaiv, zanc wuov ninh mbuo heuc ndaev wuov dauh wuov, gorn-naaiv caux yie caux nyei maa hnangv, yie mbuo buo hmuangv mienh hnangv. Aeqv, benx jomc jiex yiem yietc norm laangz faix jiex. Aeqv, dongh wuov mienh mangc piex jiex, mienh mangc zanc jiex nyei wuov buonc mienh oc. Yie naaic cuotv daaih. Aeqv, nyei haih nziaauc doic yaac fih hnangv nyei, maaih qangx ninh mbuo mangc faix mbuo, mangc piex mbuo, zoux doqc mbuo, weic zuqc mbuo domh mienh mv maaih die, maaih maa hnangv, zoux mv cuotv haaix nyungc. Mbuo caux ninh mbuo mborqv jaax naaic, mbuo caux ninh mbuo borngz liuz, mbuo borngz hingh ninh mbuo, fai ninh mbuo caux ninh mbuo domh mienh gorngv, mbuo yaac mv haih gorngv hingh weic zuqc mbuo mv maaih domh mienh, mv maaih die dorh mbuo. Mv maaih die dorh mbuo. Daaih liuz nor bun mienh mangc faix, bun mienh mangc zanc, bun mienh zoux doqc bun mbuo. Mbuo mv maaih qiex, gorngv mv cuotv haaix nyungc. Mingh caux mienh gorngv, mienh gorngv, naaic daaih ganh mv benx weqv, naaic daaih ganh mv benx, ceux sic ceux deix jauv. Hnangv naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem zuqc haaix norm qangx, ih zanc mbuo yaac mv zeiz gorngv yie benx haic, yie maaih haaix nyungc fai, mv baac se daaih caux mbuo mienh muoz yiem duqv njiec mbu'ndongx qangx daaih hnangv nor. Liuz bun mbuo yaac hiuv, hoqc hiuv taux gorngv mbuo aengx maaih mienh aengx gauh nduov kouv yaac maaih nyei, buangh zuqc qangx maaih mienh gauh kouv mbuo yaac maaih nyei. Mbuo zuqc jangx taux gorngv mbuo zinh ndaangc mbuo hnangv haaix nor, mbuo mv dungx zoux mingh hnangv wuov nor oc. Mbuo mv dungx zoux hnangv nor weic zuqc mbuo zoux bun mienh kouv haic. Zinh ndaangc yie loc mangc norm wuov show nor heuc Beat Down wuov, mbuo mangc jiex nyei fai oc, heuc Beat Down. Norm Beat Down naaiv norm show naaiv benx wuov norm show wuov mienh bully ganh dauh wuov, mienh gauh henv ganh dauh wuov, longc ganh nyei qaqv haaix zanc yaac zoux doqc bun ganh dauh wuov. Liuz nor ninh mbuo lorz buatc mv deix mienh daaih liuz nor ninh mbuo dorh mingh wuov ninh mbuo mborqv mueiv nyei dorngx wuov, ninh mbuo mingh ginv dauh dongh wuov professional mborqv mueiv nyei mienh daaih caux ninh mborqv aqv. Caux ninh mborqv, mborqv liuz naaic se gorngv ninh suei nor, ninh zuqc gueic jienv tov, naaiv zuqc gueic jienv tov zuiz bun wuov dauh gorngv, yie zoux bun meih naaic, ih zanc yie hiuv aqv, yie mengh baeqc aqv, meih zoux, yie zoux bun meih naaic ndongc haaix kouv. Mv norm show naaiv tengx duqv oc bun mbuo haih mengh baeqc taux gorngv mbuo mv dungx mangc faix ganh dauh, mbuo mv dungx zoux doqc ganh dauh. Mbuo jangx taux mbuo ganh, mbuo ndongc haaix kouv. Liuz se gorngv mienh zoux doqc bun mbuo naaic, mbuo ndongc haaix kouv, mbuo zoux doqc bun mienh naaic, mienh ndongc haaix mun ndongc haaix kouv. Hnangv naaic bun mbuo jangx jienv oc. Naaiv ninh gorngv, meih maiv haih mingh caux wuov dauh Fi^li^saa^die Mienh borngz jaax. Naaiv benx wuov zatv ninh mi'aqv, zatv wuov dauh wuov Ndaawitv mi'aqv. Mv baac Ndaawitv ninh gorngv, yie naaic yie mv zeiz zoux baeng mienh, mv baac yie wuov caux jiepv caux nda'maauh naaic yie borngz duqv hingh ninh mbuo nyei. Mv dauh wuov Fi^li^saa^die naaiv oc, benx yietc dauh dongh wuov mangc piex Tin-Hungh wuov, ih hnoi yie oix borngz hingh, oix gaatv ninh nyei jaang. Se gorngv mbuo doqc jienv mingh nor, mbuo buatc ninh hnangv naaic gorngv, ninh longc Tin-Hungh nyei mengh, ninh bangc kaux Tin-Hungh, ninh sienx kaux Tin-Hungh, ninh fungx bun Tin-Hungh, jiu bun Tin-Hungh nyungc-nyungc dongh wuov ninh haih zoux nyei. Mv zeiz ei ninh ganh nyei qaqv, mv zeiz ei ninh ganh. Se gorngv ei ninh ganh nyei qaqv nor, ninh gengh mv maaih banh zeic lorqc. Mbuo buatc ninh gengh mv maaih wuov experience, mv maaih banh zeic. Mv baac ninh ei Tin-Hungh, ninh longc Tin-Hungh nyei qaqv, ninh zoux nyei yietc zungv nyungc-nyungc wuov haih duqv hingh. Jiex mingh oc, Lomaa Sou wuov 12 zaang da'10 yiemc yaac gorngv, Be devoted to one another in love, honor one another above yourself. Laanh oix zuqc jorm hnyouv hnamv laanh hnangv hnamv ganh nyei cien muoz-doic nor. Laanh yaac oix zuqc taaih laanh, funx mienh gauh longx ganh. Naaiv se benx yietc norm dorngx donv taux mbuo, donv taux mbuo, bun mbuo gorngv mbuo yiem jiu-baang gu'nyuoz fai yiem haaix fai yiem haaix norm dorngx fai fih hnangv nyei oc, caux ga'nyiec nyei sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh nyei fih hnangv nyei, mbuo oix zuqc hnamv, oix zuqc taaih, hnamv, oix zuqc taaih, oix zuqc funx mienh gauh hlang mbuo, funx mienh gauh longx mbuo, bun nduov maaih nyungc fiem-fingx yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaic mbuo nduov zoux nyei, mbuo ei Tin-Hungh nyei waac zoux, mbuo cingx daaih haih duqv oc. Hnangv naaic zuqc nor nyei waac se nduov haaix zanc mbuo maaih sic fai maaih nduov yiem zuqc aqc nyei qangx fai buangh zuqc naanc zingh maiv dungx la'kuqv, mbuo bangc kaux Tin-Hungh, jiu bun Tin-Hungh, sienx wuonv Tin-Hungh. Mbuo yaac oix zuqc maiv dungx mangc piex Tin-Hungh njaaux nyei waac fai jiu-baang doic orn hnyouv mbuo nyei waac. Maaih qangx mbuo nduov nziex, mbuo caux mbuo nyei haih nzaangc doic fai mbuo caux nduov mienh, mienh orn hnyouv mbuo fai mbuo zoux mv horpc fai mbuo zoux mv zuqc fai mienh orn hnyouv mbuo, mbuo mv dungx hnangv jangx nor dorh nyorx mingh uix nda'maauh, nda'maauh da'nqaang da'ngaatc mbuo nyungc, bun mbuo nduov, mbuo mv dungx zoux hnangv naaic oc. Mienh, mbuo zuqc haih funx duqv gorngv hnamv caux njaaux i nyungc nor mv fih hnangv oc. Mienh nduov, mienh njaaux orn hnyouv naaic ganh nyungc, caux nduov mienh hemx mbuo naaic ganh nyungc. Se gorngv mienh hemx mbuo dorng jienv ndau mienh camv mbu'ndongx qangx hemx mbuo doqc wuov nyungc naaic benx hemx nyei waac. Mv baac se gorngv mienh caux mbuo gorngv waac, mbuo gorngv orn hnyouv nyei waac naaic ganh nyungc nyei waac. Nyungc naaic mbuo zuqc horpc zuqc nduov dorh daaih laengz zingh bun ninh mbuo, bun mbuo dorh mingh corng mangc gaax longc duqv nyei fai, ninh gorngv nyei waac mbuo haih longc duqv nyei fai. Mv dungx dongh wuov aengx dorh daaih nduov cui mbuo nyei ga'qiex daaih aengx da'nqaang mingh nduov hemx ninh mbuo oc. Mv gunv mienh hemx mbuo, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Yesu mbuox mbuo gorngv, gorngv mienh mbaix mbuo yietc bung hmien, bun mienh mbaix ganh bung caux jienv oc. Se gorngv mienh oix longc mbuo nyei nduov haaix nyungc naaic mbuo aengx jaa bun ganh nyungc zeiz haac, liemh mbuo nyei lui zungv nduov bun caux jienv oc. Naaiv se benx nduov Tin-Hungh njaaux nyei waac bun mbuo. Mbuo oix zuqc bungx hnyouv nyungc-nyungc jauv-louc yiem Tin-Hungh njaaux nyei waac, bungx hnyouv bun jiu-baang doic fai haih nziaauc doic. Mbuo bungx duqv hnyouv nyei fai oc, mbuo nyei haih nziaauc doic? Mbuo nduov sienx gorngv haaix nyungc mbuo maaih nyei benx nduov longc jienv nyei jauv fai nduov oix zuqc bingx nyei jauv, mbuo sienx mbuo nyei haih nziaauc doic. Mbuo nyei haih nziaauc doic yaac oix zuqc sienx duqv mbuo. Gorngv ninh mbuo mbuox mbuo heuc mbuo tengx daux gaux nor, mbuo tengx daux gaux liuz mbuo, ninh mbuo mbuox mbuo gorngv mbuo oix zuqc tengx jienv ninh mbuo bingx deix jauv fai nduov mv dungx bun deix waac cuotv fai, mbuo yaac oix zuqc dorh joux waac daaih orn ninh mbuo nyei waac oc, taaih ginx joux waac. mbuo yaac mv dungx dorh mingh gorngv cuotv jangv mingh oc, tengx jienv ninh mbuo gem nyei waac. Hnangv naaic mbuo benx laanh taaih laanh, laanh hnamv laanh yiem jiu-baang gu'nyuoz. Naaiv ih ndorm nyei Ging-Sou waac se mbuo naaiv oc, mbuo gorngv daaih wuov maiv nangc tong daux mv baac bun meih mbuo ganh mengh baeqc oc. Ninh mbuo gorngv deix bung ndau mbuo ganh hiuv. Naaic mbuo wuov, zoux baac leiz-baaix naaiv, yie guon jienv liuz mbuo wuov yiem mingh wuic nyei mienh yiem njiec dangh oc. Yie mbuo cien hnamv nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv, yie mbuo ceng meih. Ih zanc yie mbuo yaac nduov wuov duqv muangx haiz Ziouv nyei waac, orn yie mbuo nyei hnyouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie ganh se yietc dauh maiv maaih cong-mengh, mv baac Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh yie gorngv se tov Ziouv Tin-Hungh, dongh wuov haaix nyungc yie gorngv daaih mv puix fai mv zuqc fai yaac tov Ziouv Tin-Hungh guangc oc. Yaac fih hnangv nyei tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv jiu-baang doic haih bieqc hnyouv ei zungv nyei Ging-Sou waac oc. Laengz zingh Ziouv, yie mbuo guon norm ziangh hoc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.